Welcome to TMP Voices, Worldwide Voice Archive. Компанияның бардық тарифтік пландары жана қызматтары эми оштун жашоочулары үчүн да қол жетерлік. Бары толқындың шывыртық ұштосында ұрығып жатқанда, Наргиза жете құрбысына чалып үлгірді. Улан 20 чақты СМС жана ММС... At tmpvoices.com, you can search, listen, and download over 2,000 voices in 100 languages.